こんにちは。こんにちは。Happy Sabbath, everybody. 皆さん、ハッピーサーバス。I am glad that you're here. 皆さんがこうして来てくださったことを感謝しています。And as the pastor said, we're going to have 3 more baptisms tonight. 先ほど牧師先生がおっしゃったように、今晩ですね、3名の方がバプテスマを受けます。We had a wonderful feast last night with 6 people baptized. 昨日の夜はですね、6名の方がバプテスマを受けました。You know, the Lord has answered my prayer. 神様は私のお祈りに聞いてくださったわけです。I asked Him for 10 people. お祈りではですね、10名の方がバプテスマを受けるようにお祈りしました。And I asked for that when we only had 4 people who had made a decision to be baptized. そのお祈りしたときはですね、まだ4名の方しかバプテスマを受ける決意をしていませんでした。And we will have 10 people. で合計でですね、お祈りのように10名の方がバプテスマを受けることになりました。7 have already been baptized and 3 will be baptized tonight. 7名の方がもうバプテスマを受けまして、これからですね、今晩3名の方が新たにバプテスマを受けます。And we have 3 more decisions of people that also want to be baptized. この人たち以外にですね、3名の方がバプテスマを受ける決意をしています。But they're not quite ready yet. まだですね、彼らですね、まだ準備がまだ足りてないわけですけど。And I solicit your help because I'm praying for 2 more. で皆さんの力をお借りしたいんですけども、あと2人バプテスマを受けるようにというふうに。I'm praying for 2 more today, for this morning, especially in the second service. 今朝ですね、また新たに2人の人がバプテスマを受ける決意をしてくれるようにお祈りをしています、今。Because there are a number of people in this church who have not made this decision, who it would be good for them to make it. まだですね、この教会に来ている多くの人の中でですね、まだバプテスマを受ける決意をしていない方がいらっしゃいます。その人が決意をしてくれるようにお祈りをしています。Well, the story of hope, you see that date there, 28? 探し求めるあなたへ希望のことなんですけど、この日が書いてあるわけですけど、That means this must be the last day. 今日がですね、講演会の最後の日となりました。So we are sorry to have to go. ですね、私はこれで終わってしまうというのをとても残念に思っています。But it has been a wonderful experience for my wife and I. 私とまた妻にとってはとても貴重な体験となりました。We had a chance to get to know many of you. 皆さんとですね、いろいろと交わることができました。And I have admired and appreciated the volunteers we've had here for this whole series. この講演会をですね、いろいろと手伝ってくれた人たちに対してですね、とても感謝しています。Dedicated, the best volunteers I believe I've ever had. 今までですね、いろいろな講演会をしてきましたけど、ここでいろいろと手伝ってきてくださった方はとても特別な人たちだったと思います。And that is saying something. それは本当に皆さんのことを褒めています。The subject this morning is Christian standards for today. 今朝の講演の内容はですね、今日のクリスチャンの標準ということです。But there are 2 more announcements I want to make. その前にですね、2つ皆さんにお知らせをしたいと思います。Tonight we will have the last question and answer session at 6 o'clock. 今晩ですね、講演の最後の質疑応答の時間を設けています。So if you write any questions today, we will answer them at that time. 皆さんの中でですね、何か質問がある方はですね、フィードバックカードに書いていただいて、6時にそれについてお答えをしたいと思います。As I announced Wednesday, tonight we will have a special offering taken. 皆さんにですね、水曜日の夜にお知らせをしたかと思いますけど、今晩ですね、特別な献金を行います。So get your offering ready. ですので、ぜひ献金を準備してください。This is a Thanksgiving offering for what God has done for us in the last 3 weeks. でこの講演会3週間だったんですけど、その感謝を神様に伝えるための献金です。And it will go to defray some of the expenses for these meetings. この献金はですね、この講演会で使った費用に充てられます。
I believe that God's people are generous people. 皆さんですね、神様の民というのはとても、親切である、そういった人たちだと思っています。And we will have a good offering tonight. ですので、皆さんぜひ心よく、この献金を準備してください。All right, Christian standards for today. 今日のクリスチャンの標準ということです。According to many research sites I have looked, Japan is the second most secular country in the world. いろいろな文献をですね、私は見ていたんですけどですね、日本というのはですね、無宗教の国という、世界で2番目の無宗教の国というふうにいろいろ記述されています。Right after China. 中国の次です、2番目です。Now we know that China is secular primarily because of a state policy, communism, that has endured for many decades. 中国が無宗教だということはですね、政治的な理由があるからです。共産国ということで。But Japan has not had that kind of government, and so people have simply chosen to stay away from religion. 日本はですね、中国とは違いますので、政治的な理由はないんですけど、個人的に、無宗教であるという人が多いということです。87% of all Japanese consider themselves not to have any kind of religion. 日本の人口ですね、87% の方はですね、自分は無宗教だというふうに言ってるわけです。We have a number of countries in Europe now who also are very secular. ヨーロッパのいくつかの国もですね、無宗教の国が増えています。And then also other countries in Asia. でまたアジアの、他の国々もそういった傾向になっています。The book of James says, "Do you not know that friendship with the world is enmity with God?" ヤコブ4章です。世を友とするのは神への敵対であることを知らないのか。Whoever therefore wants to be a friend of the world makes himself an enemy of God. おおよそ世の友となろうと思う者は自らを神の敵とするのである。So according to James, being friends with the world immediately puts us in conflict with God. ここでヤコブが言っているのはですね、世の友となるものっていうのはですね、それが神の敵となるっていうふうに。But many people think that this is a matter of culture. 多くの人はですね、これは文化的なものであるというふうに考えるかもしれません。That what appears to be friendliness with the world is simply because that's the culture. そういった世の友っていうのはですね、文化から来るものだというふうに考えるかもしれません。But as we will see today, it's really more about self than it is about culture. ここでお話ししたいのはですね、文化よりもむしろ自分自身の問題だということを皆さんにお伝えしたいと思います。1 John 2:15 says, "Do not love the world or the things in the world." ヨハネ第2章です。世と世にあるものとを愛してはいけない。If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. もし世を愛するものがあれば、父の愛は彼のうちにない。So think about that. If I love the world, I may want to love my Father, but it doesn't quite work. よく考えていただきたいんですけど、世を愛するということですね、父を愛するというふうにはつながらないということです。And verse 16 says, "For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life, is not of the Father, but is of the world." ヨハネ16節すべて世にあるもの、すなわち肉の欲、目の欲、持ち物の誇りは父から出たものではなく、世から出たものである。So according to John wrote this when he was in his 90s. ヤコブはですね、この、聖書を書いた時はですね、90歳だったんですけど、He was a very wise follower of Jesus Christ. 神様のことをですね、忠実に従っていたわけです。And according to John, if you love the world, you do not love the Father. And if you love the Father, you won't love the world. ヤコブによればですね、世を愛するということはですね、父を愛するということから真っ向から、反対する逆なことということです。These two concepts are in conflict with one another. この2つのですね、考えというのは真っ向から対立するということです。Some people sometimes live a worldly life during the week, and then they come on Sabbath and appear very religious. ある人はですね、週の6日はですね、世を愛する人であって、
ただ週の一日だけですね、父を愛する人、そういった人になっている場合もあります。They pray and they sing and they read the Bible when the preacher asks them to open the Bible. 一日だけですね、賛美をし、お祈りをして、牧師さんの礼拝を聞く。But then that night or the next day, they're in constant contact with the world. で、安息日が終わった途端にですね、またすぐに、世間のものに目がいってしまうという、そういった状態です。God says that creates a conflict in your mind, in your life. 神様はそういった状態、大きな問題を起こすというふうに語っているわけです。According to John, there are three ways in which the devil really gets to us. ヤコブによればですね、私たちを誘惑するには3つの方法があるというふうに書いてあります。If we analyze this, every sin we commit comes out of one of these three strands. 私たちが犯す罪というのをですね、分析すれば、この3つが当てはまるというふうに考えてください。The first one is the lust of the flesh, according to John. 1番目なんですけど、肉の欲です。刹那的な喜びへの要求という What ことで is す。 that? どういう意味でしょうか。That's a desire for instant gratification. これはですね、瞬間的な欲望を満たすということです。That's a desire to please our flesh, to please our senses as quickly as we desire. 私たちの身体、私たちの感覚の要求を満たすということです。The lust of the eyes is a second strand. 目の欲というのが2番目です。And that's a desire for image, desire for what looks good, desire to look good to others. これはですね、美しく見えるものへの要求、他の人に対しても、自分に対しても美しく見えるものへの要求ということです。And the third strand is what John calls the pride of life. で、3つ目が持ち物への誇りということです。And that's a desire for power and control. これは権力と支配への要求ということです。Have you met people sometimes who are very nice people, except that on certain things they want absolute control over that? ある人はですね、とても表面的にはですね、とても親切なようにふうに映るかもしれませんけど、実際ですね、とても支配欲が強い、そういった方もいらっしゃいます。When Eve was tempted by the serpent suggested these three strands that would lead her away from God. エヴァがですね、蛇から誘惑をされた時もですね、先ほどお話をした3つの欲求というのをに倣って蛇はエヴァを誘惑したわけです。So we see this from the very beginning. で、最初からですね、地球が誕生した最初からこれが見ることが分かります。Let's read about it in Genesis 3. 創世記3章です。So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes and desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. 女がその木を見ると、それは食べるによく、目には美しく、賢くなるには好ましいと思われたから、その実を取って食べた。The three strands are mentioned there in different words, but it's the same concept. でここの聖句にですね、書かれている3つの要求っていうのはですね、先ほど話した要求とはちょっと言葉が違うんですけど、同じことだというふうに考えてください。Good for food, that's the lust of the flesh. 食べる欲っていうのは肉への欲っていうことです。Pleasant to the eyes, that's the lust of the eyes. 目には美しくっていうのは目の絵の欲っていうことです。And to make one wise, that's the pride of life. 賢くなるということはですね、持ち物への誇りと同じことです。The devil has been very thorough in trying to find the most effective ways to make us fall. 悪魔はですね、私たちに対してですね、どのようにしたらですね、私たちが罪に落ちるのか、誘惑に落ちるのかっていうのをいろいろ考えているわけです。4,000 years after he tempted Eve with these temptations, he tempted Jesus with the same temptations.
エヴァを誘惑して4000年後ですね、今度は悪魔がイエス様に対して誘惑をしたわけです。When he approached Jesus, the first temptation was on the lust of the flesh. イエス様に対する初めての一つ目の誘惑っていうのは肉への欲でした。Jesus was hungry. イエス様はですね、お腹が空いてたわけです。He had not eaten in 40 days. イエス様は40日間ですね、何も食べていませんでした。So he said, make these stones into bread, and that will appease your hunger. で悪魔はですね、イエス様に対してですね、この石をパンにして食べてみてくださいというふうに誘惑したわけです。So that was his way of saying, here you can have instant gratification. You can solve this problem immediately. 悪魔はですね、この時ですね、瞬間的な欲求を満たすようにイエス様に働きかけたわけです。So he appealed to the appetite first. で、悪魔はですね、イエス様に対し食欲への誘惑をしたわけです。And then he appealed to his presumption. He says, throw yourself down from the top of the temple, and the angels will catch you. で、2つ目の誘惑っていうのは思い込みへの誘惑なんですけど、イエス様にですね、神殿から飛び降りるようにというふうに誘惑したわけです。天使が助けてくれるだろうというふうに。What is presumption? 思い込みとはどのようなことでしょうか。Presumption is the counterfeit to faith. 思い込みっていうのはですね、信仰とはまた真逆なことです。Faith would be to throw yourself from the top of the temple if God says, throw yourself from the top of the temple. 信仰というのはですね、神様が私に対して神殿から飛び降りるようにっていうふうに言われたらそれを実際にするということです。But if God does not say that, then it would be presumption. それをですね、神様が言わなければそれは私たちの思い込みであるに近いしかないということです。And that's what he tempted Jesus with. で、悪魔はこの時ですね、イエス様にこのようなことを誘惑したわけです。In the Bible, we are told that faith is seeing what is not there. 聖書にはですね、信仰というのは目に見えないものであるというふうに語ってあります。But it is not because it is not there, it's because we can't see it, but God said it's there. それはですね、目に見えないからというわけではないんですね。神様が言っているからということです。Presumption is seeing what is not there, and God didn't say anything about it. 思い込みっていうのはですね、実際にそこにないんですけど、まだそれは神様も実際にそれを言ってないということです。It is assuming that something is there. それは思い込みということですね。So, the lust of the eyes. で、誘惑ということなんですけど、And the third temptation was about power and glory. 3つ目の誘惑というのは権力と名誉です。Or in the words of John, it was about the pride of life. 誇りということですね、ヨハネによれば。How was it? He says, I will give you, Satan said, I will give you all the kingdoms of the world if you bow down and worship me. で、悪魔イエス様に対してですね、ここにある全世界をですね、あなたを支配してもいいっていうふうに誘惑したわけです。So remember, every temptation we ever face comes out of one of these three sources. すべての誘惑っていうのはですね、この3つのことから成り立つわけです。The follower of Christ is in the world, but is not of the world. キリストの信者は世にいても世のものではありません。And that is important to understand. これはとても重要なことです。Sometimes Christians believe that in order not to be of the world, we need to isolate ourselves from the world. クリスチャンである場合はですね、もしかしたらですね、世から離れるというのがクリスチャンであるというふうに考える人がいるかもしれません。But that's not what God says. それはですね、神様が言っていることとは違います。God says mingle with the world. 神様はですね、世の人たちと交わるっていうふうに言ってるわけです。Engage with the world. で、いろいろと交わるっていうふうに Be a blessing in the world. で、世の光、世の祝福となるようにっていうふうに語って Don't います。 remove yourself from the world. 世から遠ざけるっていうふうには語っています。Just not be a part of the world. 世のものではないというふうに言ってるわけです。In John 17, I do not pray, Jesus said to his Father, I do not pray that you should take them out of the world, but that you should keep them from the evil one. They are not of the world, just as I am not of the world. Sanctify them by your truth. Your word is truth.
ヨハネ17章です。私がお願いするのは彼らを世から取り去ることではなく、彼らを悪しき者から守ってくださることであります。私が世のものでないように彼らも世のものではありません。真理によって彼らを性別してください。あなたの御言葉は真理であります。So Jesus said, stay here, but don't belong to the same mindset as the world is. 世にイエス様はですね、世にいてもいいよっていうふうには言っています。ただ世のものにはならないようにっていうふうに忠告しているわけです。So let's talk about these three great sins, the strands, these temptations. でこれからですね、3つのその、欲望っていうのを少し説明したいと思うんですけど、I know this is an offensive picture, but it reflects the desire for instant gratification. ここに写ってある写真っていうのはですね、ちょっとあまり綺麗な写真ではないんですけど、皆さんに少し分かりやすくするために載っけてます。That can be about food, it can be about addictions, この刹那的な欲求っていうのは食べ物、またドラッグ、it can be about drinking, and it can be about sex. またお酒、またセックスに関しての欲求です。All those things people engage in sometimes to simply please their flesh. こういった欲求はですね、私たち身体を満足させるための欲求です。1 Corinthians 6 says something very important. コリント6章にはこのように書かれています。Do you not know that your bodies are the members of Christ? あなた方は自分の体がキリストの死体であることを知らないのか。Shall I then take the members of Christ and make them members of a harlot? それなのにキリストの死体を取って遊女の死体として良いのか。Certainly not. Or do you not know that he who is joined to a harlot is one body with her? 断じてはいけない。それとも遊女につく者もそれと一つの体になることを知らないのか。For the two, he says, shall become one flesh. 二人のもの一体となるべきであるとあるからである。But he who is joined to the Lord is one spirit with him. しかし主につく者は主と一つの霊になるのである。Flee sexual immorality, God says. 不貧困を避けなさい。Every sin that a man does is outside the body, but he who commits sexual immorality sins against his own body. 人の犯すすべての罪は体の外にある。しかし不貧困をする者は自分の体に対して罪を犯すのである。Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit? あなた方は知らないのか、自分の体は聖霊の宮であって。Who is in you, whom you have from God? 神から受けて自分のうちに宿っている聖霊の宮である。And you are not your own. あなた方はもはや自分自身のものではないのである。For you were bought at a price. あなた方は代価を払って買い取られたのである。Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. それだから自分の体を持って神の栄光を表しなさい。Today, it's very easy to have access to pornographic material. 今の現代ですね、そのポルノっていうのにとてもですね、見やすくなっている、そういった時代です。It's very easy through internet. インターネットを使えばすぐ見れるわけです。And there is an epidemic of pornography in the world. 多くの人がですね、これに影響されているわけです。And men and women are distancing from each other because they live in a fantasy world. こういったですね、現実離れした世界があるので、男性と女性はですね、お互い離れていくわけです。A man's wife cannot match what a man can see on those pictures on the internet. 男性が見るですね、インターネットを通して見る女性というのはですね、奥さんとまた全然違うものです。Or he cannot imagine his wife to be as loving or gracious or willing to do what he wants her to do. でですね、インターネットで見るですね、女性の像と実際のですね、自分の妻の像というのはまた全然かけ離れているわけです。One of the biggest problems, I mean, the problem with pornography is very big in Japan. ポルノはですね、日本ではとても大きな問題となっているわけです。Particularly child pornography. で、幼児ポルノっていうのがすごい問題になっているわけです。And it has been very well accepted that men, that's the way men are in it's part of the culture.
この社会においてはですね、それが普通であるというふうに今の社会ではそういう状態になっているわけです。But listen to what the Bible says. しかし聖書にはですね、このように書かれています。When we do this, we sin against our own body, the Bible says. このようなことをやることによってですね、私たちは身体に対しての罪を犯しているのと同じだというふうに書いてあるわけです。That's because we do damage to our head, to our way of thinking. インターネットを見てですね、見ることによってですね、私たちは頭にですね、ダメージを受けます。It leads people to a greater desire to live in a fantasy world, in a world of your own making. 自分が作った世界に思い込んでしまってですね、現実の世界とはどんどんかけ離れていく、そういった状態に陥ってしまいます。We avoid the real world and create our own. 現実の世界から離れて自分自身の世界を作ってしまうわけです。And God says right here in this text, flee immorality. ですからここの聖句ですね、逃げろっていうふうに神様は言ってるわけです。When you're being tempted with that, the only way is to leave immediately. 私たちがですね、誘惑に陥ったときはですね、すぐに逃げなさいと神様はおっしゃってるわけです。Why does he say that? なぜそのようにおっしゃってるんでしょう Because か。 he knows the power of that temptation. なぜなら神様はその誘惑の力っていうのを知っているからです。If we linger with that picture, or if we linger in those thoughts for more than 2 or 3 seconds, we will stay there. そのインターネットに出ている写真を2、3秒ですね、ずっと見ることによってですね、それはずっと私たちの脳裏に焼き付くからです。The same thing happens with addictions and with other things that the world offers. それと同じようなことですね、この世の中にはいろいろとたくさんあります。Gambling and drinking, all of that is meant to gratify the self, give us a buzz. ギャンブルとかお酒とかですね、私たち身体をですね、ただ単に満足する、そういったものです。For some of us, I think this probably does not apply to most Japanese, but for some of us, eating is a problem. もしかしたらですね、皆さんの中ではこれは当てはまらないかもしれませんけど、食っていう欲求っていうのもとても重要な問題になっています。In Proverbs says, put a knife to your throat if you are a man given to appetite. 箴言23章です。あなたがもし食をたしなむものであるならば、あなたの喉に刀を当てよう。That's how serious God thinks it is. これほどですね、神様はこの欲求に対してですね、真剣に考えてください。The problem is not getting heavier. The problem is not eating more. The problem is satisfying what you want every time you want it. ここで問題っていうのはですね、体重が増えること、食べること、多く食べること、それが問題ではありません。問題なのはですね、私たちの欲求を満たすということです。In Romans 6, we read, Do you not know that to whom you present yourselves slaves to obey, you are that one slaves whom you obey? ローマ6章です。あなた方は知らないのか、あなた方自身が誰かのしもべであるという。あなた方は自分の復讐するそのもののしもべであって。Whether of sin leading to death or of obedience leading to righteousness. 死に至る罪のしもべとなり、あるいは義に至る従順のしもべとなるものである。So when we yield to some of these temptations, we are becoming slaves little by little. こういったですね、誘惑に私たちが負けてしまうとですね、徐々にですね、私たちは罪に死に至るということです。It's like a person who smokes and says, "Oh, I can quit smoking anytime." 例えばですね、喫煙者がですね、私はいつでも禁煙することができるというふうに。But when they try, they find it's not that easy. しかしですね、実際にやろうとしてもですね、簡単にやめられないということです。Because they have become slaves to it. で、彼らはですね、その奴隷になってしまって、そういった状態になっているからです。However, the Bible says that freedom is available. しかし聖書にはですね、私たちは自由を得られるというふうに書いてあります。Freedom from being attached to the flesh. 肉への要求からの自由ということが書いてあります。Galatians 5. We're going to read several verses from Galatians 5. ガラティア5章です。Now the works of the flesh are evident, which are 肉の働きは明白である、すなわち adultery, fornication, uncleanness, lewdness, 不貧困、汚れ、公職、
idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, 偶像礼拝、まじない、敵意、争い、そねみ、 outbursts of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies, 怒り、党派心、分裂、分派、 envy, murders, drunkenness, revelries, and the like. 妬み、泥酔、円楽およびその類である。 So that's a list of the sins of the flesh according to Galatians 5. これらはですね、すべてですね、肉への要求ということです。He says, of which I told you, Paul says beforehand, just as I also told you in time past, 私は以前も言ったように、今も前もって言っておく。 that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. このようなことを行う者は神の国へ継ぐことがない。 Why won't they inherit the kingdom of God? なぜ神の国を継ぐことがないのでしょうか。 Is that because God is upset with them? それは神様が彼らに対して怒っているからでしょうか。 Is that because God rejects them when they fall into those temptations? 人々がですね、こういった誘惑に陥ったときに神様はこの人たちを拒絶するからでしょうか。 Not at all. それは違います。 It is because they have made an idol of self-gratification. They have made themselves God in a sense. これはですね、自己への要求を満たすため、これはすなわち偶像礼拝とつながってくるわけです。 So in heaven, they would not be very pleased at all. They would not be very happy. こういった人たちはですね、天国に行ってもですね、喜びは得られないということです。 Because there is no way to gratify the self. You're surrounded by everybody else who is there to please others. 天国ではですね、自分の要求を満たすそういった人たちが周りにはいないわけです。周りにいるのはですね、他人への要求を満たすそういった人たちが天国にはいるわけです。That's why such people will not inherit the kingdom of God, Paul says. ですので、このような人たちは神の国を継ぐことがないというふうにパウロは言っているわけです。 Let's keep reading. Verse 16. 続けて読みましょう。I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. 私は命じる御霊によって歩きなさい。そうすれば決して肉の欲を満たすことはない。For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh. なぜなら肉の欲するところは御霊に反し、また御霊の欲するところは肉に反するからである。And these are contrary to one another, こうして二つものは互いに相逆らい。so that you do not do the things that you wish. その結果、あなた方は自分でしようと思うことをすることができないようになる。Even though you may be thinking that you're pleasing yourself, it's not really what you really want to do. 自分のですね、欲求を満たすということですね。実際は私たちのためにはならないということです。Verse 18, but if you are led by the Spirit, you are not under the law. 18節です。もしあなた方が御霊に導かれるなら、律法の下にはいない。What law is this? 律法とはどのようなものでしょうか。It is the law of sin. Romans 8 talks about the law of sin and self. ローマ6章にですね、この律法について書いてあるんですが、それは罪の律法ということです。In other words, if you're led by the Spirit, you're actually free. 聖霊に導かれているならば、あなたは自由であるということです。You're free from self. 自己からへの自由ということです。You're free from wanting to please your flesh. 自己欲、肉欲を満たすということからへの自由ということです。You find, if you're led by the Spirit, you find more and more a desire to please God and not please self. 聖霊の働きがですね、働きかければですね、私たちは自分の要求を満たすことから神様の要求を満たすことへ変えられていくわけです。So it's an automatic development. これは自然に起こることです。Focus on God, and you'll see how these temptations get weaker and weaker and weaker. 神様のことをずっと見てればですね、私たちがこの陥るこの誘惑はどんどん小さくなっていくわけです。The second temptation is the lust of the flesh. 二つ目の lust of the eyes. 二つ目の欲求っていうのはですね、見た目への欲求です。We said that is the desire for image and for what looks good. イメージや見た目が良いものを良くするっていうことです。That may be seen, for instance, in the use of jewelry, in the kinds of clothes you wear, in the kinds of cars you drive,
or even in the kinds of TVs and movies you watch. こういったものはですね、宝飾類、衣類とか、車とか、テレビ、映画、そういったものを表しています。In other words, it's the things that make you look good or that you really think they look good. つまりですね、私たちの目に、が見た目がいいものですね。飾って見た目が良くなるという、こういったものです。The last book of the Bible, Revelation, speaks about two women. 黙示録にはですね、2人の女性について書いてあります。They're symbols of the Church of God. これはですね、神の国を表しています。One woman is the bride of Christ, who is pure and faithful to God. 一人目の女性はキリストの花嫁。それは清さを表しています。The other woman is apostate. It has left Christ, and she is a very worldly woman, and she's called a harlot. で、2人目の女性っていうのはですね、バビロンの売春婦っていうことですね。廃墟している教会を、それを表しているわけです。And these two, the people of God, either are in one or the other. 神の民はですね、この2つの教会、それに分離されるわけです。The woman, the harlot, the apostate people of God, are described in this way. 廃墟の教会、廃墟の女性っていうのはこのように書かれています。The woman was arrayed in purple and scarlet and adorned with gold and precious stones and pearls. 黙示録17章です。金と宝石と真珠として身を飾り。So the description of the faithful woman is a simple, is an honest woman, a faithful woman who is not described by outside items. キリストの花嫁ということはですね、外見的なものではなく内面的なもの、清さとかを表しているわけです。But the apostate woman is described by someone who wears gold and precious stones and pearls. 売春婦の女性というのはですね、外見的な金とか宝石とかっていうので表されているわけです。The reason why God does not look favorably to that is because in the Bible, jewelry is tied to idolatry. なぜですね、神様は宝石類をあまりよく思っていないっていうのはですね、聖書にそう書かれているからです。They used to make rings with the various gods imprinted on it. で、ですね、偶像礼拝をする人たちはですね、宝石類をつけてました。They used to make earrings with symbols of the various gods they would follow. で、彼らはですね、その耳飾りとか指輪とかにですね、その神様の象徴をつけてたりもしました。In the case of Jacob, we see that in Genesis 35. こうですね、ヤコブの例を挙げたいと思うんですけど、Jacob said to his household and to all who were with him, "Put away the foreign gods, the idols that are among you." 創世記35章です。ヤコブはその家族及び共にいるすべての者たちにあなた方のうちにある異なる神々を捨て、Some of people in his family, evidently, they kept what is called household gods, and they honored them, they bowed down to them. ヤコブのですね、家族のうちの人たちもですね、何人かはですね、自分たちの偶像を持っていたわけです。Then he says, "Then let us arise and go up to Bethel, and I will make an altar there to God." 我々は立ってベテルに登り、神に祭壇を作ろう。So they gave Jacob all the foreign gods, the idols which were in their hands. ですので、ヤコブの家族の人たちはですね、ヤコブにその自分たちが持っている偶像をすべて彼に渡したわけです。And notice what else it says. で、続けてこういうふうに書かれています。And the earrings which were in their ears. 耳につけている耳輪を。So when they wanted to come closer to God, they surrendered their jewelry, which was tied to idolatry. 偶像礼拝にですね、直結する耳飾り、宝石類というのもですね、彼らは明け渡したわけです。In the book of Exodus, there's a story of the people of Israel camping at the foot of Mount Sinai. 出エジプト記にですね、イスラエルの人たちがですね、
シナイ山のふもとでキャンプをしていることが書かれています。And while Moses goes up to get the Ten Commandments, the people of Israel soon forget about God. モーセがですね、山に登り10回を神様から受け取っている時にですね、イスラエルの人々はですね、神様のことを忘れ始めました。And they make this idol of gold and begin to dance around it and do very despicable things having to do with the worship of idols. そこでですね、イスラエルの人たちはですね、金の像を作ってですね、それを礼拝したわけです。So God speaks to them. で神はですね、このように語っています。And God says to Moses, we're going to have to change our plans and go with a different group of people. で神様はモーセに対してですね、このように語っているわけなんですけど、He says to Moses, I will begin a new nation with you. 民はこの悪い知らせを聞いて憂い。But these people are too stubborn. They will not follow me. ですけどですね、この人たちはですね、私に聞く耳を持たないというふうに語っています。Evidently, Moses shared that with the leaders of Israel. ですね、このことに関してですね、モーセはですね、指導者たちにその思いを伝えたわけです。And that's when we pick up the story. で、それがです元にこのお話が書かれています。Exodus 33:4 says, When the people heard this bad news, they mourned. で、出エジプト記33章です。民はこの悪いお知らせを聞いて憂いって書かれています。In other words, God would not lead them anymore. つまりですね、神様はこれから人々をですね、との関係を断ち切るということです。So they mourned. なので彼らはそれを聞いて憂い。And no one put on his ornaments. 一人もその飾りを身につけるものはなかった。In other words, the expression of regret for having rejected God was not to put on their earrings and their rings and their ornaments. つまりですね、飾り物をつけるということはですね、神様を拒絶することへとつながっていくということです。And it explains why. それはどういうことでしょうか。For the Lord had said to Moses, 主はモーセに言われた。Say to the children of Israel, You are a stiff-necked people. イスラエルの人々に言いなさい、あなた方は堅くなな民である。I could come up in your midst in one moment and consume you. もし私が一刻でもあなた方のうちにあっても一緒に登っていくならばあなた方を滅ぼすであろう。Now therefore take off your ornaments, ゆえに今あなた方の飾りを身から取り去りなさい。that I may know what to do to you. そうすれば私はあなた方になすべきことを知る In であ other ろう。 words, taking off the jewelry was an expression of faithfulness to God. つまりですね、宝石類を取り除くということはですね、神様に対する信頼を表しているわけです。God says, take that first step to show me that you're actually interested in following me and not other gods. ここでですね、神様はですね、私たちに対して私のことを従いなさい。偶像を拝むんではなく、私の方を従いなさいというふうに、そういった行動を示しなさいというふうに語っているわけです。So verse 6 says, So the children of Israel stripped themselves of their ornaments by Mount Horeb. 6節です。それでイスラエルの人々はホレブ山以来、その飾りを取り除いていった。That's why the Bible talks about having a simple lifestyle. ですので、聖書はですね、私たちの生活においてとてもシンプルに生活するようにというふうに書かれています。We read about it in the New Testament. 新約聖書にこのように書かれています。Do not let your adornment be merely outward, arranging the hair, wearing gold, or putting on fine apparel. ペテロ3章です。あなた方は亀を歩み、金の飾りをつけ、服装を整えるような外面の飾りではなく、Rather, let it be the hidden person of the heart, 隠れた内なる人、with the incorruptible beauty of a gentle and quiet spirit, 柔和でしとやかな霊という朽ちることない飾りを、which is very precious in the sight of God. これこそ神の御前に極めて尊いものである。So God values character over appearance. 神様はですね、外見的なものではなく内面的なものを見るということです。Men and women many times want to look good to impress people or to make people think that they are better than they really are. 多くの場合私たちはですね、外面的なものを気にしてしまいます。見た目を気にして他の人よりもいいというふうに
But God knows the inside. ですが神様は私たちの内面を見るわけです。It doesn't matter if I drive a very fancy, expensive car. 私たちがですね、高級車を乗っていようが、それは神様にとっては関係ないことです。God knows the inside of the driver, the inside, the heart of the driver. 神様はその車を運転している運転手を見ます。運転手の内面を見るわけです。It doesn't matter if I'm a woman who wears jewelry and fancy clothes. 私が女性でとてもきらびやかしい宝石をつけてても神様はそれには関係ないということです。God knows the inside, the heart of that woman. 神様はその女性の内面を見るわけです。And He appeals to us to be genuine in our character, not to work on the outside. 神様はですね、私たちの内面を磨くようにというふうに説いているわけです。In 1 Timothy, Paul says the women ought to adorn themselves in modest apparel. テモテ2章です。また女はつつましい身なりをし、with propriety and moderation, not with braided hair or gold or pearls or costly clothing. 適度に慎み深く身を飾るべきであって、髪を歩んだり、金や真珠をつけたり、高価な着物を着たりしてはいけない。But which is proper for women professing godliness with good works. むしろ良い技を持って飾りとすることが信仰を言い表している女に似つかわしい。So again, the emphasis is work on your character. ここで強調しているのはですね、内面を磨けということです。Don't work on your external appearance. 外面ではなく内面を磨けということです。Now that doesn't mean that we should not comb our hair and look as decent as we can look. ですからですね、ここで言っているのはですね、その髪がぐしゃぐしゃになっているのをですね、溶かさない、そういったことを言っているわけではない。Because if we don't have any care for our appearance, then we would also be an attraction, but in a negative sense. ですのでですね、外面をですね、あまり気にしないとですね、またそれはそれで問題となるわけです。The encouragement is not to focus on the outside appearance. で、ここで強調しているのはですね、外面はあまり気にしないということですね。And this is not an issue of culture. で、これはですね、文化的な問題ではないということです。This is really an issue of self. これは文化的な問題ではなく、自分自身の問題であるということです。Of what the Bible calls the lust of the eyes. それがですね、目の欲求ということを聖書が書かれています。The biblical appeal is for modesty, for moderation. 聖書は慎み深い、節度のあることをアピールしています。Those are the words used in the New Testament. これらの言葉はですね、新聖書に書かれています。Inward beauty, submission. 内なる美しさ、服従。So the issue is self. The issue is not just culture. ですので、ここでの問題というのは自分自身ということです。 And 文化ではないです。the issue is not limited to women and their jewelry. そして問題は女性と宝飾品に限られはしません。It also involves men and their toys and their things. また男性とその遊び道具にまで及ぶということです。Many men have things they would like to have that are not necessary. 多くの男性はですね、実際は必要とないものを欲しがります。And that is to look good before their friends. それはですね、友人たちに対して自慢できるから Or です。 to impress their colleagues. 同僚に対しても自慢できるからです。But God appeals to work on your character, he し said. かし神様はですね、私たちの内面を磨くようにというふうに語っています。Not only what looks good on you, but also what looks good to you. 身につけてみて見栄えが良いものだけではなく、よく見えるものも問題です。So what do you watch when you watch movies or television? 映画やテレビを見る、こういったものも問題になってくるということです。Are you indiscriminate about what you watch, or do you leave some things out? 皆さんはですね、テレビ番組を見るときに何かですね、基準がありますか？ Because that will also affect us. That the world, we can absorb the world by what we watch. 何を見るかによってですね、私たちもそれに影響がされるわけです。Listen to what Jesus said. イエス様はこのように語っています。Matthew 6:22, the lamp of the body is the eye. マタイ6章22節、目は体のものである。If therefore your eye is good, your whole body will be full of light. だからあなたの目が澄んでおれば全身も明るいだろう。
But if your eye is bad, your whole body will be full of darkness. しかしあなたの目が悪ければ全身も暗いだろう。If therefore the light that is in you is darkness, how great is that darkness? だからもしあなたの内なる光が暗ければその暗さはどんなんであろう。So God says that our eyes play a very important function in our system. ですので神様はですね、私たちが見えるものというのはとても大きな影響を及ぼすというふうに言ってるわけです。They're like a lamp, like a light. で、目というのはですね、私たちの明かりということです。So if what you see is wholesome and good and virtuous and worthy, then it'll make that impact in you. 私たちがですね、目にいいものを見つけ続ければですね、私たちの生活もですね、いいふうに変わっていくわけです。But if what you watch is dark and miserable and selfish, all of that will affect you too. でですね、私たちがですね、悪いものですね、私たちにとって悪いものを見続ければですね、それも私たちにとって悪影響を及ぼすということです。In a few days, people, unfortunately, all over the world will celebrate Halloween. ですね、あと数日後にですね、多くの人はハロウィンをですね、That's a celebration to the dead. お祝いするんですけど、それは死に対してのお祝いです。And many people celebrate it by watching horror movies. その日にですね、多くの人はですね、ホラー映画とかを見て、その日を過ごします。What do you think that will do to you? それを見ることによってどんな影響が及ぼすことがあるんでしょうか。There's nothing worth watching a horror movie. ホラー映画を見てですね、私たちが何の益にもならないということです。Or movies with great violence. What will that do to you? 暴力的な映画を見てですね、私たちにどんな影響が及ぼすことでしょうか。Or movies that have a lot of sex. 映画の中でですね、セックスとかそういったものが描かれている映画っていうの All that does is allow darkness to go through your eyes and influence your mind. こういったものすべてですね、暗さっていうのをですね、私たちは吸収していくわけです。So we should be discriminatory regarding what we watch. ですので私たち何を見るかっていうのをちゃんと忠実に選ばなければいけないということです。And I say that fully realizing I have always had a weakness. That's been a weak area in my life. 私もですね、これを個人的に経験してるんですけど、それがですね、私の一つの弱さでもあります。And many times I have watched things I should never have watched. 私はですね、見てはいけないものを多く見てきました。Pay attention to that, God says. ですので、これに関してですね、注意をしなさいというふうに神様は言っています。Listen to the psalmist in Psalm 101. 詩篇でこのように書かれています。I will set no wicked thing before my eyes. 私は目の前に卑しいことを置きません。In those days, they didn't have television or movies. この時代にはですね、映画とかテレビとかはありませんでした。But this verse is even more relevant today. この聖句はですね、現代においてとても、象徴される、そういった聖句かもしれません。The last major temptation is desire for power and control. 最後の欲っていうのはですね、権力と支配への欲です。That has to do with recognition, wanting recognition or feeling self-important. これはですね、人から認められる、また自尊心ということを表しています。Now that is more of an issue in our culture here. 私たちが住んでいるこの文化においてはとても重要なことかもしれません、この問題は。It's important for many people to feel important. 多くの人にとって誰かから必要とされるというそういう思いっていうのはとても重要に思うかもしれません。Proverbs 16:18 says, "Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall." 箴言16章です。高ぶりは滅びに先立ち、誇れる心は倒れに先立つ。So if we have a prideful heart, it will eventually lead us to stumble. We will make mistakes. このようにですね、高ぶりとかプライドを持っていればですね、後々私たちはつまずくっていうふうに書かれています。That's what happened to Lucifer. 実際にですね、ルシファーはそれに陥ったわけです。Your heart was lifted up because of your beauty, God said. エゼキエルです。あなたは自分の美しさのために、滅び、
誇り、You corrupted your wisdom for the sake of your splendor. その輝きのために自分の知恵を汚したゆえに。In Luke, there's a story about Jesus meeting a rich young ruler. ルカにはですね、イエス様がですね、お金持ちと出会ったお話が書いてあります。And the ruler asked Jesus, saying, でですね、役人がイエス様にこういうふうに尋ねました。Good teacher, what shall I do to inherit eternal life? よき師よ、何をしたら永遠の生命が受けられましょうか。 You know the commandments, Jesus answered. Do not commit adultery, do not murder. 戒めはあなたの知っている通りである。姦淫するな、殺すな。Do not steal, do not bear false witness, honor your father and your mother. 盗むな、偽証を立てるな、父と母とを敬え。Now notice the kinds of commandments Jesus quotes. ここにですね、イエス様がいろいろな戒めを語っているわけですけど、 All of them have to do with our relationship with other people. これらの戒めっていうのはですね、他人に対してどういうふうに接したらいいかっていうのをイエス様は語っています。6 of the 10 commandments have to do with our relationship with others. 10回のですね、うち6個はですね、他人に対してどういうふうに接したらいいのかっていうのを書いてあります。But Jesus quoted 5 of them. で、ここですね、イエス様は5つここで。 Which one did he leave out? で、6つのうち5つ語ってるんですが、1つを除いてるんですが、それは何でしょうか。 He left out the 10th commandment. 10番目の戒めです。The 10th commandment is about covetousness. The 10th commandment is about covetousness. 10番目の戒めっていうのは、Covetousness is, just look it up in Exodus 20. Is desiring things from other people. 他の人の欲望を満たすっていうことですね。It's interesting he left that commandment out. イエス様はですね、この10番目の戒めをここでは語ってないんですけど、Because that was the problem with the young ruler. で、このお金持ち、若いお金持ちはそれが一番の問題でした。Now this young man said, all these things I have kept from my youth. で、この彼はですね、すると彼は言った。それらのことはみんな小さい時から守っておられる。So when Jesus heard these things, he said to him, You still lack one thing. イエスはこれを聞いて言われた。あなたのすることはまだ一つ残っている。Sell all that you have and distribute to the poor, and you will have treasure in heaven, and come follow me. 持っているものは皆売り払って貧しい人々に分けてやりなさい。そうすれば手に宝を持つようになろう。そして私に従ってきなさい。So Jesus perceived that it was very important for this young man to have treasure. でですね、イエス様はですね、この若者はですね、お金持ち、お金を持っているということにとても執着心があるというふうに考えたわけです。He was rich and he liked being rich. 彼はですね、お金持ちであるということにとても執着心があったわけです。But Jesus noticed that his richness was an impediment for him to follow God. このお金持ちになるというそういう執着心がですね、神様を拒絶する大きな問題になってたわけです。Now, richness is not automatically an impediment to follow God. で、お金持ちっていうことはですね、それが問題ではなくてですね、それを通してですね、神様を拒絶することにつながるということです。Abraham was very faithful to God and he was very rich. アブラハムはですね、神様に対してとても信仰心が強い方です。アブラハムはお金持ちでした。Job was very faithful to God and he was very rich. ヨブもまたお金持ちでした。But for this young man, it was a problem. ただし、この若い人にとってはですね、これが一番の問題になってたわけです。So Jesus says, get rid of your riches and give to the others. でですね、イエス様は彼に対してですね、すべてのお金を貧しい人に渡しなさいと語ったわけです。So the single impediment to follow me, then you will feel free to really follow me. これらをすることによってですね、心から私に従いたいと、そういうふうに変えられるというふうにイエス様は語っているわけです。You know what the rest of the story is like? このお話の結末はどのようになったんでしょうか。The Bible says when he heard this, he became very sorrowful, for he was very rich. 彼はこの言葉を聞いて非常に悲しんだ大金持ちであったからである。So the young man walked away. 彼はですね、その場から立ち去ったわけです。He really had a desire to follow Jesus. 彼はですね、イエス様に心から従いたいというそういう思いはありました。In another gospel, the same story, it says that he ran after Jesus. 他の福音書にはですね、彼はですね、イエス様のもとに
駆けつけたというふうにも書かれています。But when Jesus pointed out to the main difficulty, he said, I don't want to part with that. I want to keep my richness. イエス様はですね、彼に対して彼の一番の問題点を指摘した時ですね、彼はそれを拒んだわけです。Whatever we hold on to will end up keeping us away from Jesus. 我々がしがみつくものはいつか我々をイエスから引き離すようになる。Whatever we cannot give up, 私たちがですね、しがみつくものは becomes an impediment in our following Jesus. しがみついているものですね、徐々に私たちをイエス様から引き離すということです。Actually, that becomes our God. それがですね、いつの間にかそれが私たちの神となるわけです。Whether that is possessions, whether it is opinions, whether it is reputation, or whether it is pride. それが持ち物、また意見、評判、また誇りであるということもです。If that is the most important thing in your life, you have just made a God out of it. これらのことがですね、私たちの中心にあるときはですね、それが私たちの偶像、それに変わるということです。Self kills. 自己は死を滅亡に導き The ます。 only solution is to surrender to Jesus. たった一つの解決はイエスに任せることです。So, what would be then steps to holiness, to following God? 清さへの段階とはどのようなものでしょうか。First, recognize your problem, and the problem is self. 一つ目です。自分の問題を認識する。The problem is not temptations, the problem is not riches, the problem is self. 一番の問題点はですね、誘惑ではないんです。自己です。Secondly, determine to lay aside self by denying yourself, not denying the sin. 2番目です。それを脇に置く決心、罪ではなく自分を捨てることによって。We are actually powerless to overcome sin. 私たちはですね、罪を克服する力はありません。We should not fight to let sin behind. We should struggle to yield our lives to Jesus. ですので、罪に対して無謀な戦いを挑んではいけないんですね。神様に全てを委ねてくる。それが重要です。That is where the real fight is. That's the worthwhile fight. この全てを委ねる、その決心をするっていうのが一番の、重要な点です。To fight against self by saying, I am going to choose to surrender to Him. 全てをイエス様に委ねるっていう、そういう決心をするっていうことがとても重要になってきます。Listen to what Jesus said. If anyone desires to come after me, let him deny himself. イエス様はこのように語っています。誰でも私についていきたいと思うものなら自分を捨て、And take up his cross and follow me. 自分の十字架を追って私に従ってきなさい。The third step is to keep looking to Jesus. 清さへの段階3つ目です。イエス様を見続ける。If we look to Jesus only every once in a while, we'll keep falling behind. イエス様をですね、時たま見続けるってそれだけでは良くないということです。We must keep looking to him so that it becomes second nature to us to follow him, to do what he wants. 時々見続けるんではなく、ずっと見続けないといけないんです。In Hebrews we read, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. ヘブル12章です。一切の重荷と絡みつきと罪とをかなぐり捨てて、私たちの参加すべき競争を耐え忍んで走り抜こうではないか。信仰の導き手であり、またその完成者であるイエスを仰ぎ見つつ。That's the way to be victorious. これが勝利の方程式です。To keep looking to him. ずっとイエス様を見続ける。Don't look at your sin. 罪を見るのではなく、Don't look at your struggles, the difficulties. 自分が対面している困難を見るのではなく、Keep looking to him, and that automatically will be of help to you. 神様を、イエス様をずっと見続ければですね、自然と私たちは罪から助けられるということです。This is how Paul put it to the Philippians. パウロはこのように語っています。Whatever things are true, whatever things are noble, すべて真実なこと、すべて尊くべきこと、whatever things are just, whatever things are pure, すべて正しいこと、すべて純真なこと、whatever things are lovely, whatever things are of good report, すべて愛すべきこと、すべて褒まれる
あること、 if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, また徳と言われるもの、称賛に値するものがあれば、 meditate on these things. それらのものを心に留めなさい。 So look for the good, keep your mind on the good, look for God, stay with Him, and other things will solve themselves. ですので、良いものに目を向け、でイエス様をずっと見続けなさい。そうすれば自然に私たちは、の心はイエス様の方に向くということです。Peter talked about a need for holiness to become more like Jesus. ペテロはですね、主のための清さということに関してこう語っています。He said, therefore, gird up the loins of your mind, be sober, he said. ペテロ一章です。それだから、心の腰に帯を収め、And rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you. 与えられる恵みをいささかも疑わずに待ち望んでいなさい。And at the revelation of Jesus Christ, that means that it's coming. イエス・キリストの現れる、来られる時ですね。As obedient children, 時に従順な子供として、not conforming yourselves to the former lusts, as in your ignorance, 無知であった時代の欲情に従わず、 but as he who called you is holy, あなた方を召してくださった聖なる方に倣って、 you also be holy in all your conduct, あなた方自身もあらゆる行いにおいて聖なるものとなりなさい。 because it is written, be holy, for I am holy. 私が聖なるものであるから、あなた方も聖なるものになるべきである。We are not of this world. 我々はこの世のものではない。 Christians are not of this world. クリスチャンはこの世のものではない。 We belong to Jesus. 私たちはイエス様のものです。 We follow him. 私たちはイエス様を We 従います。 keep our eyes on him. イエス様に目を向けないといけません。 Since 1844, we've been living in the time of the end. 1844年以来、我々終わりの時代に生きています。The last time prophecy was fulfilled in 1844. 最後の予言をですね、1844年に成就されました。 Ever since there, Jesus has begun the investigative phase of the judgment. その時からですね、調査審判が始まったわけです。 And it is time for us to surrender all to him because time is actually running out. 時間がないので、私たちはすべてを神様に委ねないといけないわけです。 Romans says, present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God. ローマ12章です。あなた方の体を神に喜ばれる生きたものとしなさい。And do not be conformed to this world, この世と妥協してはならない。 but be transformed by the renewing of your mind. むしろ心を新たにすることによって作り変えられ、 We are not of this world. 私たちはこの世のものではありません。 We belong to Jesus. 私たちはイエス様のものです。 We are not of this world. 私たちはこの世のものではない。 We belong to Jesus. 私たちはイエス様のものです。 And our time on this earth is our preparation time for when He comes. 私たちが今過ごしている、時代はですね、準備の期間です。イエス様が来られる時の準備の期間です。Please take out your response card ぜひですね、フィードバックカードを手に取ってください。 and make sure you fill that out. And if you have any questions, we will answer them this afternoon at 6 o'clock. ぜひですね、何か質問があればですね、裏面に書いていただいて、今晩6時からその質問に答えたいと思います。If there is anyone who is considering baptism or would like to prepare for baptism, please make a note in that form, in the back or in the front. Make it clear and big enough. 皆さんの中ですね、バプテスマを受けたい方、また再バプテスマを希望されている方はですね、ぜひですね、その紙にその決意を書いてください。名前も書いてください。As I said earlier, 13 people have made a decision to be baptized. 先ほど皆さんに言いましたけど、13名の方がバプテスマを受ける決心をしました。7 have been baptized already. 3 more will be baptized tonight. そのうち7名はもうバプテスマを受けました。今晩、新たに3名がバプテスマを受けます。And I know that some other ones are thinking about that. 皆さんの中でですね、バプテスマを受けたいというそういう決心をする人がこの中にいることを私は知っています。If you are one of those, please make a note of that, and we will help you right away.
ですので、バプテスマを受けたいというそういう決心をしたいという方は、ぜひその紙にですね、その決意を書いてください。Make sure that after you filled out their card, you give it to the row host. フィードバックカードですね、記入し終わったらですね、ぜひ会場係にお渡しください。The next topic will be God's last messages to the world. 次の講演の内容なんですけど、神の世への最後のメッセージということです。And by the way, tonight we will have a special program. 今晩はですね、特別な講演の内容となっています。We will introduce spiritual mentors to new believers. 今晩の講演の時にですね、スピリチュアルメンターっていうのをですね、皆さんの前で紹介したいと思っています。And we will introduce all the new believers to the church. で、新たにですね、バプテスマを受けてですね、教会になった人たちをですね、皆さんの前で紹介したいと思っています。That will be the closing meeting of this whole series. それがですね、今晩の講演の最後にそういったことを行いたいと思っています。So I hope that you can come and rejoice with us. ぜひですね、皆さん今晩来ていただいて一緒に神様のことを学びましょう。Let's bow our heads and pray. 一言お祈りしたいと思います。Father in heaven, 天の神様、thank you for reminding us that we are of the world but not in the world. We are in the world but not of the world. 私たちが世にいるけど、私たちは世のものではないということを、思い出させたことを感謝します。Thank you for encouraging us to keep our eyes on you. イエス様を見続けるその目を私たちに与えてくださったことを感謝します。I pray that you help us win these battles through your Spirit. こういった選択を迫られた時で正しい選択をできるように、聖霊様を与えてくださったことを感謝します。In Jesus' name. イエス様の皆によってお祈りします。